Ces ob tug me nyuam no noj qaub qab qab na, nws noj qaub nws xis xis maj naus na, nws noj qab mas nkaus li, nws noj qab cuag li noj mov na. Nej ntsia na, yus noj yus, yus noj yus tsuag tsuag, lawv de zaub nyuj xwb. Ntsia ntsoov hauv lub koob no noj ntawm no los mas lauj. Tus me nyuam no mas noj qaub tsis hnyav. Zoo siab tias tau noj qaub no na. Noj su kaus laws xwb tiag. Tus pem no tseem, tus no los kuj noj thiab tab sis tus no tseem tev tawv na. Ab, los txav kom ti ti me ab thiaj pom neb ob leeg noj haj twg noj kiag. Tus me me no noj mas ntxim qab heev lawm. Ua rau kuv nqos qaub ncaug thiab kuv kuj nqhis kawg thiab lauj, nws twb noj yuav tag nws lub na has. Ua, nws noj peb kaug xwb noj tag nrho lawm. Ua, kuv nqos ob pas qaub ncaug thiab lauj. Ua, noj tag nrho lawm. Yog neb tsis pub qho rau kuv noj thiab, kuv nqhis kawg. Ua, nws noj neb tsis hnov qaub li na has. Me ntxawg koj nqhis nqhis qaub los? Tag kis mam noj ntxiv na.